Kay pobre man kami, mukaon lang saging ubi og kamote. Busog nami kay mahal na ang humay, bisag ang init ibisag bahay. Kung hidlawon mi magdungdung ang langpod mi gamay, parisan dayon sa nilaw oy nga kamunggay. Kay pobre man kami, manghagdaw mi og manglasik kamig lubi, basta okay kay naay estudyante, pang balon o pang pamiliti. Kay layo raman ang school sa ilang pagbiyahe, maayo lang kun dunay mahits nga sakyanan permi.